Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсем» кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑмла лаптӑкӗсене ӳстермелле, теплицӑсем хута ямалла. Ҫӗр ӗҫченӗсем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсен шӑпине уҫӑмлатасси сӑваплӑ. Паян республикӑри шырав отрячӗсен хастарӗсем Мускаври офицерсен юлташлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Хӗллехи Олимпиадӑран тӑван тӑрӑха паян Татьяна Акимова биатлонистка Шупашкара килсе ҫитрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ анлӑ ларура 2017-мӗш ҫул нумай енлӗ ӳсӗмлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Тыр-пулпа ытти чӗртавар калӑпӑшӗ пысӑкрах. Ӑна тирпейлекен производство кал-кал аталанса пынӑ. Аш-какай, сӗт-ҫу, ҫӑмарта илесси лайӑхланнӑ. Хуҫалӑхпа ял тӑрӑхӗсене аталантарас тесе ҫамрӑк специалистсене патшалӑх пулӑшӑвӗ панӑ. Вӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫунӑран пӗлтӗр вырма ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлчӗҫ. Ҫапах ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пысӑк тупӑшлӑ тыр-пул пуҫтарса кӗртнӗ. Пахча ҫимӗҫ те малтанхи ҫулхинчен ытларах туса илнӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи 4% ытла ӳссе 17 000 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫултан-ҫул сухаламан ҫӗрсене ӗҫе кӗртеҫҫӗ пулин те вӗсен лаптӑкӗ хальлӗхе ӳсмест. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫал лару-тӑрӑва улӑштармалла терӗ. Паян республикӑри сӑвакан ӗнесенчен ытларахӑшӗ хушма хуҫалӑхсенче. Анчах халӑх тытакан выльӑх шучӗ кашни ҫулах чакать. Ҫапах та министерство фермӑсем тума хистет. Ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ те сахал мар. Иртнӗ ҫул 400 000 ытла тонна сӗт суса илнӗ. Паян кашни ӗнерен 8 000 килограмм сӗт илекенсем те пур. Теприсем вара 2 000 ытларах ҫеҫ. Республикипе 125 000 тонна какай туса илнӗ. Ҫуррине хамӑр патрах тирпейленӗ. Аш-какай кӳршӗ регионсене те ӑсатаҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта 71 фермер патшалӑх пулӑшӑвӗ илнӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче 209 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленнӗ. Малашне хӑмла лаптӑкӗсене ӳстермелле. Теплицӑсем хута ярассипе те тӑрӑшса ӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланине палӑртрӗ. Чи хастаррисене хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ӗҫе юратаканӑн пӳлми нихӑҫан та пушӑ мар. Ҫак сӑмахсене Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пирки иккӗленмесӗрех калама пулать. Вӗсем тыррине те, ҫӗр улмине те пӗлтӗр ҫителӗклӗ тата вӑхӑтра пухса кӗртнӗ. Канаш, Ямаш, Ленин ҫулӗпе тата Киров хуҫалӑхсем иртнӗ ҫула уйрӑмах ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес та кунта япӑх мар аталанать, анчах ялта тӗпленме шухӑшлӑ ҫамрӑксем сахалрах. Ҫавна пула районта демографи ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш хулин тата районӗн пӗлтӗрхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ пур ыйтӑва та тӗплӗн тишкерчӗ. Кун пирки Олеся Русакова каласа кӑтартать. Канаш тӑрӑхӗ ҫулсерен аталанса, илемленсе пырать. Ҫакна кунта пурӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ял ҫыннишӗн ҫулсене юсани, ҫӗннисене хута яни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр ҫак тӗллеве пурнӑҫлама Канаш районне ҫул-йӗр фондӗнчен 112 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Юлашки вӑхӑтра нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсем ҫине те вырӑнти влаҫсем пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Виҫӗ ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Пурӑнмалли условисене ултӑ ҫамрӑк ҫемье, 11 тӑлӑх ача тата ултӑ ветеран лайӑхлатнӑ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 237 ҫынна 98 хваттер панӑ. Социаллӑ пулӑшӑва районта пурӑнакан 11 000 ҫын тивӗҫнӗ. Укҫан пысӑк пайне сахал тупӑшлӑ ҫынсен коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма янӑ. Ку енӗпе кӑҫал та тӗллевлӗ ӗҫлӗҫ. 103 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Канаш районӗнче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 30 шкул ӗҫлет. Ача пахчисем ҫителӗклӗ. Ҫамрӑк специалистсене хушма укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Пӗлтӗр Шуркасси ялӗнчи пӗлӳ ҫуртӗнче агрокласс уҫнӑ. Ҫакӑ хӑш-пӗр предметсемпе тарӑнрах пӗлӳ илме май парать тата пулас профессие суйласа илме пулӑшать. Эпир вӗренме кӗресшӗн ял хуҫалӑх академине, мӗншӗн тесен ку питӗ кирлӗ направлени пирӗн кунсенче. Ытти тытӑмра та ӳсӗмсем пур. Ӗҫ укҫи ӳснӗ, 17 577 тенкӗпе танлашнӑ. Тара панӑ ҫӗр лаптӑкӗсемшӗн налук вӑхӑтра куҫарса панӑ. Муниципалитетсем ӑшӑпа усӑ курнӑшӑн йӗркеллех тӳлеҫҫӗ, парӑм ҫук. Ял хуҫалӑхӗ те кунта япӑх мар аталанать. Фермерсем ҫӗнӗ хуҫалӑхсем йӗркелеҫҫӗ. Автопарк ҫӗнелсе пырать. 39 техника туяннӑ Канаш тӑрӑхӗнче. Уй-хиртен сахал мар тӗш тырӑ пухса кӗртнӗ. Анчах ял ҫыннине ун хакӗ пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗр пулчӗ пин йывӑр, пиллӗк ҫурӑ. Ҫураки питӗ йывӑр пулчӗ, уборка питӗ йывӑр пулчӗ. Себестоимость ларчӗ пиллӗк ҫура. Халӗ золотой тӑваттӑна. Кунта пулмалла только фанатик. А малалла мӗн ӗҫлемелле? Килес ҫул тепӗр ҫул. Пӗлместӗп. Ҫум курӑкран сапма пестицид укҫа шеллетпӗр. Техники аран-аран, ҫӗтӗк комбайнне упа тухатпӑр уборкӑна 7 центнерне хӑваратӑр ҫӗрӗсенче. Типӗтме сушилкӑсем ремонт тумалла тетпӗр, туматпӑр. Йӗркеллӗ складсем кирлӗ. Ҫӑрса кайнӑ тырӑна хуратпӑр ҫавӑнта каран сутса ярасшӑн кун тенкӗпе. Паянхи кун йӗркеллӗ ӗҫлесе пыракансем сутаҫ хаклӑрах. Да йывӑр третий класс пшеница тума. Но ӗҫлесе кӑтартаканнисем те пур. Пирӗн хамӑрӑн та тӑрӑшмалла ытларах. Эффективнӑрах себестоимостьне чакарас тесе тӑрӑшмалла. Паянхи кун тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш класс кӳршӗсен кунта кӑтартма пултарать хуҫалӑхне илсе каясси 6 тенкӗ ҫурӑпа. Просто типӗ тырӑ пулнӑшӑн. Выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерме пуҫласси. Вара ҫулла та ӗҫ вырӑнӗ пулать ӗҫлекенсем валли, хӗлле те пулать ӗҫ вырӑнӗ ӗҫлекенсем валли. Паянхи куна выльӑх-чӗрлӗх кам усрать, вӗсен укҫи-тенки те пур счет ҫинче тата ытти те. Ҫавӑнпа та таса тупӑшӗ те ытларах пулать. Паян тырӑ сутса таса тупӑшне тумалла мар, выльӑх-чӗрлӗх урлӑ кӑларса таса тупӑшне эсир ытларах илетӗр тесе каласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Канашра пурӑнакансемпе те тӗл пулчӗ. Анлӑ ларура ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ Михаил Васильевич. Ку енӗпе Канаш хулине ырларӗ. Канаш хулинче экономика аталанса пырать, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрах. Халь эпир ҫӗнӗ программа ба моногород Канаш тетпӗр ӗнтӗ. Раҫҫей Федерацийӗнче хӳтӗленӗ пӗр миллиард ытла бюджет укҫи уйӑратпӑр. Вӑл Раҫҫей Федераци Президенчӗ программи. Пӗтӗмпе 300 хула пулсассӑн ҫак программӑра Раҫҫей Федераци шайӗнче Канаш хули ҫав хуласен пӗрремӗш вырӑнӗнче выляса илчӗ ҫак гранта и уйӑраҫҫӗ укҫа-тенкӗ. Индустриальный паркра паянхи куна пирӗн резидентсем хӑйсен производствине уҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулса каяҫҫӗ. Канаш хулинче промышленноҫ япӑх мар аталанать, ӗҫ укҫи тивӗҫлӗ шайра. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе республикӑри хуласемпе танлаштарсан Канаш иккӗмӗш вырӑнта. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетсе улӑштармалли программӑпа килӗшӳллӗн хальхи вӑхӑтра хула поликлиникинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхӗпе те кӑсӑкланчӗ. Залра ларакансем тухтӑрсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Анчах та вӗсем ҫителӗксӗр. 40 ытла специалист килессе кӗтеҫҫӗ кунта. Ку енӗпе «Земство тухтӑрӗ» программа пулӑшасса шанаҫҫӗ. Канаш хули ҫак ҫӑмӑллӑха кӑҫал пӗрремӗш хут тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Нарӑсӑн 23-мӗшӗнче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, ҫар тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата ветерансене пысӑк уявпа саламларӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси вӗсен тивӗҫӗ. Ҫӗр ҫинчи тӑнӑҫлӑхшӑн вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗсене те пама хатӗр. Чӑваш Ен ҫак ҫынсемпе мухтанать, мӑнаҫланать. Ҫӗршывра хӳтӗлев промышленноҫӗ ӑнӑҫлӑ аталанать. Тӑван ҫӗршыва упракансен професси ӑсталӑхӗ ӳсет. Ҫар службин сумлӑхӗ пысӑкланать. Питӗ пысӑк праздник пирӗншӗн, да. И эпир хатӗрлетпӗр арми валли ҫамрӑк ҫынсене служить тума хатӗрлетпӗр кунта, Чӑваш Республикинче. Пирӗн халӑх питӗ лайӑх чӑвашӑн, чӑваш халӑхӗ. Пирӗн ачасем служить тӑваҫҫӗ Мускавра, Кремлевский полкра 15 ача кӑҫал илсе кайрӗҫ унта служить тума. Уявра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Вӗсен йышӗнче Николай Семенов та пулчӗ. Вӑл праздник пирӗншӗн питӗ пысӑк. Пысӑк, потому что пирӗн аттесем, асаттесем, кукамайсем, асламӑшсем ҫак юлашки вӑрҫӑра нумай вилнӗ. Хӑшӗсем в тылу тепӗр ӗнтӗ ӗҫленӗ. Ведь ун чух ҫавӑн пек девиз пулнӑ: «Все для фронта, все для победы». Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксем пирки те палӑртса хӑварчӗ. Хальхи ӑру та асатте кукаҫисен ятне яманнине каларӗ. Чӑваш Енре хӑюллӑ ачасем кадет шкулӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Суворов училищисене, ҫар академийӗсене вӗренме каяҫҫӗ. Тивӗҫлипе Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пире лӑпкӑ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ терӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе фронтри салтаксем те, тыл ӗҫченӗсем те хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне хӗрхенмен. Нумайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнчех выртса юлнӑ, хӑшӗсем вара хыпарсӑрах ҫухалнӑ. Шӑпах ҫакӑн пек шӑпаллисене тупса палӑртас тесе тӑрӑшаҫҫӗ те шырав отрячӗсем. Паян вӗсем Мускаври офицерсен Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑхӗнче тӑракансемпе тӗл пулчӗҫ. Пирӗн республикӑра шырав юхӑмӗ 30 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре 20 яхӑн шырав отрячӗпе пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Ҫапӑҫу пынӑ вырӑнсене ҫитсе вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи япаласене, салтаксен кӗлеткисене тупаҫҫӗ. Тӗп тӗллев – вӑрҫӑ паттӑрӗсен ят-шывне палӑртса тӑванӗсене пӗлтересси. Шырав ӗҫӗ вара вӑрҫӑ кисретнӗ вырӑнсене тухса кайиччен чылай маларах пуҫланать. Малтанах хастарсем архив докуменчӗсене тишкереҫҫӗ, карттӑсем тӑрӑх ҫапӑҫу пынӑ вырӑнсене тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Енри шырав ӗҫӗсем пӗлтӗр, сӑмахран, вуншар экспедицине ҫитсе килнӗ. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑх Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ тата пирӗн республикӑпа тачӑ ҫыхӑну тытакан ҫар ҫыннисене пӗрлештерет. Аслисем ҫамрӑк шыравҫӑсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ те сӑваплӑ пулнине палӑртрӗҫ. Хастарсене пулӑшма яланах хатӗр иккенне ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Шупашкарта халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрта 2015 ҫултанпа ватӑсем валли ача сачӗ йӗркеленӗ. Унта ирхине саккӑртан каҫхи пиллӗкчен ватӑ аттенӗне хӑварма май пур. Паян вара ҫак центр ҫумӗнчех пенсие тухнӑ ҫынсем валли, хӑйсене пӑхма пултарайманнисем валли ятарлӑ хӑна ҫурчӗ уҫрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ватӑсемпе сусӑрсем валли хӑна ҫурчӗ. Кунта ӗнтӗ ача сачӗпе танлаштарсан пӗр кунлӑха мар, эрнелӗхе, уйӑхлӑха та ватӑсене хӑварма май пур. Калӑпӑр, тӑвансен е ачасен отпуска е командировкӑна каймалла пулса тухрӗ пулсан, ҫак ҫӑмӑллӑх пурри питӗ пулӑшать. Хальлӗхе хӑна ҫуртӗнче 5 вырӑн ҫеҫ-ха. Анчах та центр ертӳҫи ҫынсем чылаййӑн килме пуҫласан вырӑнсене те нумайлататпӑр тет. Паллах, ку ҫӑмӑллӑх тӳлевлӗ. Уйӑхне 15 пин тенке яхӑн кӑларса хума тивӗ. Ҫак укҫапа кунта пурӑнакансене апат ҫитереҫҫӗ, медицина, реабилитаци, сывлӑха лайӑхлатмалли пулӑшусем параҫҫӗ. Паянлӑха пирӗн кунта 3 комната. Ӗнтӗ 5 вырӑн вырӑн валли уҫнӑ пӗр вӗсене пӗччен пурӑнмалли комната та пур. Тепӗр 2 комнатисем иккӗн ӗнтӗ пӗрле ҫемья килсе пурӑнма та пултарать. Килме паянлӑха ӗнтӗ ҫак проекта эпна малалла та каять пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та 2017-мӗш ҫулта ҫуллахи вӑхӑтра тӗрлӗрен звоноксем пулчӗҫ. Ыйтаҫҫӗ, вот хӑйсем ачисем ӗнтӗ таҫта тухса каяс шутлӑ, ашшӗсене тет мӗнле ӑҫта хӑварма пултараҫҫӗ. Халӗ ҫак ыйту ҫине хурав пур. Кунта пурӑнакансен тунсӑхласа лармалла пулмӗ. Ватӑсене шӑрҫапа тӗрлеме, чустаран тӗрлӗ япаласем тума, ҫыхма, ҫӗлеме вӗрентеҫҫӗ. Ӑста та пултаруллисем валли пуканесен театрӗ ӗҫлет. Миҫе кунлӑха килме палӑртнине шута илсе хакӗ те, мӗнпе аппаланма кӑмӑлланнине шута илсе те ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусмалла. Хӑна ҫуртне лекес тесен больницӑран сывӑ пулнине ӗнентерекен справка илсе килсе памалла. Впечатление очень хорошее. Манӑн кӑмӑл-туйӑмсем питӗ лайӑх, веҫех килӗшрӗ. Ватӑсем валли ҫакнашкал комплекс уҫӑлни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӳлӗмсем хитре те таса. Мӗн кирли веҫех пур. Ҫывхаракан кану кунӗсем хыҫҫӑн ман кунта мӑшӑр килет. Пирӗн йывӑр лару-тӑру. Хӗр больницӑна выртать. Хам пӗччен ӑна пӑхаймас. Пӗрремӗш хӑна Тӑван ҫӗршыв вӑрҫинче хутшӑннӑ Анатолий Гумберг пулӗ. Сумлӑ ветеран кунта ҫитес эрнере килӗ. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Юлия Важенина, Борис Андреев. 23-мӗш хут иртекен хӗллехи Олимп вӑййисем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Енрен Кӑнтӑр Корейӑра хӑйӗн пултарулӑхне икӗ спортсмен кӑтартрӗ. Фристайл ӑсти Лана Прусакова тата биатлон ҫӑлтӑрӗ Татьяна Акимова. Чӑваш биатлонӗн чӗкеҫне паян Шупашкарта кӗтсе илчӗҫ. Тӑван киле Татьяна Акимова яланах йӑл кулӑпа килет. Олимп вӑййисенче хутшӑнасси манӑн ӗмӗт пулнӑ, терӗ вӑл пуйӑсран тухсанах. Ӗмӗте пурнӑҫлама кайнӑ Раҫҫей биатлонисчӗсене Олимпиадӑра ансат пулмарӗ. Таня ӑмӑртӑва спринт чупӑвӗнчен пуҫларӗ. Унтан пӗрне-пӗри хӑваламалли тупӑшу. Акимовӑн чи лайӑх кӑтартӑвӗ – хӗрарӑмсен уйрӑм чупӑвӗнче. 15-мӗш тухрӗ вӑл. Ушкӑнпа вара Раҫҫей атлечӗсем тӑххӑрмӗш пулчӗҫ. Кӑнтӑр Корейӑра чи ӑнӑҫлӑ кӑтартусем пулмасан та спортсмен кӑмӑлӗ хуҫӑлман. Эпӗ питӗ хаваслӑ и малашне эпӗ лайӑх результатсене кӑтартасшӑн. Май килнӗ таран тӑрӑшнӑ, йывӑр пулсан та парӑнман Татьяна. Тӑванӗсем вара ӑна хавхалантарсах тӑнӑ. Пуринчен ытла, паллах, амӑшӗ пӑшӑрханнӑ. Конечно, питӗ переживать турӑм, питӗ волноваться турӑм. Каждый гонкинех пӑхса, повторсене те пӑхрӑм. Вот. Куна кун пек пӑхсан чирлесе те кайма пулать, чӗре те кӑрт-кӑрт тӑвать, переживать тӑнипеле. Макӑрса та пӑхап, тем туса та пӑхап. Киле кашни килмессерен килсе тухать. Тӑванӗсемсӗр пуҫне Татьяна пур куракана та хӑй тренерне тав турӗ. Критиклекенсем вара яланах пур пулаҫ те, пӗтӗмлетрӗ Татьяна Акимова. Хӑйӗн ӗҫне вӑл питӗ лайӑх турӗ. Ну, команда есть команда тетпӗр. Вӑл биатлонра тем те пулать, пурте пӗлетӗр, йывӑр япала. Ҫавӑнпа та Таня хӑйне хӑйӗн ӑнланатпӑр ӗнтӗ, спортсменсем питӗ пысӑк тӗллевсем лартаҫ. Пурне те тӑваймарӗ, но ҫамрӑк-ха еще вӑл тата олимпиадӑсем пулаҫ. Тепӗр олимпиада пире Японинче, ҫавӑнта эпир лайӑх результат кӑтартасса кӗтсе тӑратпӑр. Кӑштах канса илсен вара вӑй пухсан пуш уйӑхӗнче Таньӑн тӗнче кубокне Финляндие ҫул тытмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Атнер Корсаков. Тӑваттӑмӗш хут Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫей ярмӑркки ӗҫлет ҫывхарса килекен уявсем умӗн кунта темӗн тӗрлӗ парне те сӗнеҫҫӗ. Усӑллӑ хыпарпа тӗплӗнрех кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ярмӑрккӑна килекенсене чӑн малтан техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе кӗтсе илеҫҫӗ. Чӑкӑтне сурӑх качака сӗтӗнчен тата ытти тутлӑхран хатӗрленӗ. Юр-варӗ, кӑлпасси таврашӗ, килти те, тӗрлӗ предприятирен кӳрсе килни те пур. Уяв сӗтелне ку апат-ҫимӗҫ чӑнах та пуянлатма тивӗҫ. Тутлӑ шӑршӑ кӑмакара пӗҫернӗ путене хур-кӑвакал патне туртать. Тавара туянакансем кун пек ҫимӗҫсене лавккара пӗрре те курман теҫҫӗ. Мӗн суйлама пуҫласан куҫ-пуҫ чарӑлса каять. Пылак апат-ҫимӗҫ те сахал мар. Мармелад, тӗрлӗ тӗслӗ пыл. Чейпе ӗҫсе чир-чӗртен сыхланма кашниех пултарать. Ӗҫме-ҫиме туянсан капӑрланма вӑхӑт. Сутуҫӑсем хитре кардигансем ҫиелти тумтир илсе килнӗ. Акӑ, паха тиртен ҫӗленӗ хӗллехи куртка. Шал енчен тӗве ҫӑмӗ тултарнӑ. Кун пеккипе 40 градус сивӗре те шӑнса каймасть ҫын, шантарать сутуҫӑ. Ҫурхи пальто илес текенсем валли те пуян пухӑ. Пӗтӗмпе ярмӑрккӑра 30 регионтан килнӗ 70 предприяти хӑй таварне сутать. Ача-пӑчапа килекенсене вара тетте таврашӗ кӗтет. Кӑсӑклӑ пуканесем, шӑхличсем шӑпӑрлансене ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшне те савӑнтарӗҫ. Ҫак чӗрӗ пуканесем вара килтен тухмасӑрах чӑн-чӑн спектакль лартма пулӑшӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем халӑха хаклӑ парнесемпе те савӑнтараҫҫӗ. Кашни туянакан кулленхи пурнӑҫра усӑ курмалли техника выляса илме пултарать. Аса илтеретпӗр, ярмӑркка нарӑсӑн 23-мӗшӗпе 24-мӗшӗнче ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа вунтӑххӑрччен, 25-мӗшӗнче вунултӑ сехетчен ӗҫлет. Вӑл «Мегастрой» гипермаркет умӗнче вырнаҫнӑ.